ano ba kahalaga no ang uh, nutrition no sa ating mga alagang hayop no especially if you're racing animal no on the uh, commercial scale no i've been that it is on the uh, backyard scale but i know that uh, uh, it could be also no little on be marketed no so yung kung bucket that uh, in this subject no where you, you are uh, taught na on how Now agripinour should be done now hari should be done especially on the feeds uh, in feeding so yung kung bakit that we offer this uh, subject no animal nutrition and uh, feeding so gaano ba kalaga ang uh, nutrition no, sa pag-aalaga ng uh, ating uh, hayop diyan sa uh, ating uh, farm ang dito na divide natin ito sa tatlong Uh, bahagi no ang isa dito is what we call the nature of production system pangalawa no economics of production and uh, ang pangatlo is what we call the consumer's uh, perception ang production system ibig sabihin na yung ina-adopt natin diyan no, sa ating palalaga ng hayop o paghahayupan isa yan sa pinakamalaking consideration natin no kung bucket na Uh, dapat na i-consider natin no yung pag-alaga natin sa hayop especially yung nutrition o no, pagkain na mag-angkop doon no, sa ating mga production system. uh, una-una dito Bis, is yung degree of uh, investment, no, degree of investment. Ibig sabihin, no, gaano ba kalaki ang uh, inilagay natin na pundo no para na mag uh, palaganap no nitong magpalago nitong klasing proyekto Uh, it is divided into two. We have what they call the intensive production system and we have also what they call the extensive production system. So, ano ibig sabihin ng uh, intensive production system? This focuses more on what they call commercial scale of production which requires a bulk of supplemental feeds at varying nutrient composition based on the age category of farm animals. Ibig sabihin that uh, we are raising animal no on the uh, greater number or larger number, uh, hindi sa isahan, but maramihan dito. And uh, speaking about maramihan, ibig sabihin, no, we need to give them what they call the supplemental feeding. Otherwise kasi it will be dependent on the environment. Baka kulangin no? sa manok kasi pag uh, dumadami yung manok mo, no, yung kailangan mo na patoka, dumadami rin. That is why that... Uh, In this uh, part, no, if you'll be raising your uh, uh, chicken in commercial scale, dapat mo ng supplemental feeds. Even yung uh, sa baboy, no, yung baboy naman kasi, if you'll be raising it on the uh, pigiri, na no, kung saan uh, at yung, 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 yung minimum number of uh, 100 sow level, ibig sabihin you need to uh, feed them with uh, uh, your own feeds. No, yung iba kasi on raising uh, pig. No, na maramihan yung sow level nila ibig sabihin ng sow level that is the number of uh, inahin no sa isang uh, farm so pag 100 sow level no, ibig sabihin if you'll be raising it and then at the average of 8 uh, uh, piglet per uh, uh, panganakan no, uh, ibig sabihin that with we'll 100 sow so you're producing about uh, uh, 800 piglet uh, so isipin mo yan in a year no uh, dalawang bisis mga anak baboy at the same time uh, nagbubuntis pa yan sa katapusan so kasi yung baboy kasi uh, that is uh, 114 days on the average of his dating so ibig sabihin that the number of the animal no habang dumadami sila no kailangan natin ang additional feeds eh how about naman doc or about naman sir sa mga hayop kagaya ng uh, kambing, tupa, no baka, kalabaw, that is considered to be as the ruminant animals. It does not imply that uh, kung ruminants, dahil yung kinakain niya damo, no, hindi mo na kailangan na magbigay ng uh, supplemental feeds. Ibig sabihin that uh, maybe you can do it in terms of vertical no, na kung saan cut and carry, o no, pasin mo yung damo o napier o di kay libinus crops tapos ibigay sa mga hayop mo or um, but you need also to prepare no kasi yung iba to to pass to facilitate no uh, yung mabilis to makiat magdag yung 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 laman niya no they're giving what they call the supplemental feeds no on these uh, animals so ang nangyayari is that na uh, if you be, be giving them supplemental feeds or concentrate feeds no hindi naman ganoon karami compare with uh, di-simpos simple stomach animals like uh, chicken chicken is is a modified stomach no and then yung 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 baboy is simple na marami ang kailangan mo but uh, on the ruminants no county lang but you need also to prepare yung mga pakain sa kila na halos masustansya that is why that uh, if you breed our syllabi no there is what they called a uh, partner no tackling about the preparation of hay and uh, silage. Now, we'll be discussing that on the latter part, no, on the practical aspects no, of uh, this uh, course. Now, it requires what we call the systematic uh, means of formulating the supplemental feeds offered to such animals. Ibig sabihin, that uh, you are formulating feeds, not it is because na siguro ang iba kasi ang ang tingin kasi namin dito is that if you're the one formulating your own feeds. No, ah uh, ang kagandaan doon mas makamura. Kakaya lang ang isa sa mga naobserbahan namin based on the experience that we have dito sa Central Philippine University on Philippine Native Chicken. ah uh, hindi mahirap ang mag-promulate. No, yung kung bakit that uh, uh you, can, you, can, you, can, ask the promulation. Uh, but ang pinaka-critical doon kasi in lipid formulation is not those the macro uh, feedstuff ang critical doon is yung mga maliliit, yung basic component, no? yung mga minute uh, nutrient, no? vitamins, minerals, no? parang ganon, that uh, it requires. No? It requires, uh, uh, sabi natin, that uh, lang siya, but it should be balanced. Otherwise, matoka ng manok mo o makain ng hayop mo, ang problema natin, uh, will it be palatable? Uh, uh kakainin kaya niya. You already formulated in a certain, in a certain stance na kung saan you already ah uh, matches with the nutrient requirement na uh, problema natin palatable ba siya o hindi kasi every feedstock na meron siya kasi na na katangian that it should be considered pag tinong ka o kinain ng hayop natin what will be the effect on the growth and performance of the animals dadami kaya yung itlog natatataas ka sa, kay, kaya yung hatchability no survival rate uh, kung sa mga livestock no uh, kamusta kaya yung development ng muscle no uh, uh, kamusta kaya yung lasa ng carnia no and even what they call the reproductive performance no parang ganon, that is why that uh, in promoting feeds promoting feeds isa kasi yan sa mga malaking consideration natin otherwise kasi ipikit o oh, promoting promoteing without in knowledge kasi no yan ang magiging Uh, malaking dagok natin no on the process that is why that uh, if possible no if possible no we can do it na kung saan no uh, medyo dahan-dahan lang that is why in this uh, course that we have dinibide natin yung activity natin into technical and practical so ngayon it is more of what call the technical one so ibig sabihin that intensive uh, production system requires uh, more investment when it comes to uh, big consumption. And the other one is what they call the extensive uh, production system. This mainly, no, itong extensive, and uh, this mainly, no, uh, utilize, no, utilize yung locally available feeds in the area where animals are being raised. The cost of production is cheaper and the number of animals grown by the resource is limited. It is more of a backyard scale of uh, production. sabihin, so, dot on the extensive uh, production system no, mas eh dito na kasi dito is that na kung sa pinaka pinakasimpleng uh, linbahay pa ang ibig sabihin that uh, madira matibay so whatever available in the environment yan ang bigay natin kaya lang ang isa sa sa kita natin is that na yung kan no yung uh, tawag natin dito is that na yung ating hayop na hindi kasi natin binigyan ng sapat na sapat na na sustansya yung katawan niya ang mangyayari diyan is that na hindi din siya bibigay ng inap na pagka na napadakson na, na, na padakson. that is why that uh, extensive so whatever will be the padak, let it be however if you're aiming for something that is uh, uh, superb in terms of padakson, ah uh, iba na ang usapan yan. And usually, the cost of production on the extensive is uh, cheaper and the number of mga drones for the research are, is limited. It is more what the backyard. So, ibig sabihin that uh, this is more on the number are limited. So, meaning that uh, with a limited number, ah uh, hindi ka man mahirapan doon na mag-alaga because konti yung numero niya. So, meaning that uh, tanda natin palagi that this is the concept na kung saan no, sabihin natin that uh, kasi pag... Uh, kaunti yung naba naman ng hayop mo and then yung malawak yung lugar mo so ibig sabihin that the naturally occurring uh, stuff in the environment is more than enough it depends on the ratio na no, kasi may mga ratio kasi for example in cattle sabihin natin for it to become sustainable and uh, maganda yung, yung paglago ng damo dapat yung ratio nyan is that uh, one cattle for one, one cow for every uh, uh, hectare no, sa cattle tandaan natin ha uh, technical term is that na uh, pagsabi pag natin na uh, uh, cow is different from the uh, the male and uh, yung anak no kasi sa elementary no, sabihin natin that uh, <laughs> yung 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 cattle kasi no cow kasi lalaki babae pareho lang tandaan pa natin yung mga technical term natin and make sure that uh, you reviewed no what is being taught to you no and the um, uh, Ansay uh, 1202 no uh, parang ganun so those are what they call in terms of the investment no ibig sabihin that comparing that to uh, intensive big extensive no ang pinakamalaking investment is nandoon sa intensive and it requires systematic na no? uh, way and how to get the feeds no it depends on the product that you wanted for such kind of animals that you are raising But in terms of extensive, it is more on the backyard and uh, yung requirement kasi doon is kaunti lang because of limited number and uh, it is highly dependent to what is really available in the market, what is really available in the area, uh, shall I say. Pari ba kung magalaga ka ng kambing? May mo babae ka, hinahin no Ang gabihan mo lang doon is that na you have to do what they call yung... Uh, uh, yung canhabit, ang practice kasi in the farm is what they call the tethering. you are tying the rope on the neck of the animals and then habet it be uh, ilagay mo doon sa, sa, sa galaan no? and then with a the pull para na hindi sa makalis. That is what they call the tethering method. No, but in some others, na medyo malawak yung lugar nila and then idle, ang ginagawa naman is that na ginalagyan nila ng bakod. No, usually yung bakod doon is using what they call the barbed wire o di kaya yung uh, electric pens no ang electric pens kasi ibang electric messive sabihin na yung kuryente doon nakapasok kahit sabihin natin na 3000 volts yan no hindi ganon ka capital yan no uh, iba kasi ang nature ng pag uh, pag-establish ng electric pens compared than the live wire that we have no on the uh, post so that is in terms of the degree of investment na no, intensive no need the uh, capitalization commercial production extensive it is more of what they call the um, backyard in terms of the feeding nutrition you need the intensive systematic uh, formulation of feeds on the uh, extensive it is more of what they call locally available uh, on the target nature of products no on the second part no under still under the nature of uh, production system as i've mentioned kanina na ang Uh, topic dito is divided into three Now, and we are still discussing the uh, nature of production. Yung una is the degree of investment. Ang panglawa is in terms of the target nature of products. Now, uh, in terms of the target nature of products, ito naman kasi ang pinakakomplikadong bahagi ng uh, pagawa ng patain sa hayop. uh minsan uh, in in reality kasi no iba kasi ang reality na no, kasi if you want to produce organic animals na no, uh, you need also to uh, uh habit be feed no with uh, organic feeds na no. so dito may dalawang uh, nature park natin either it is organic or what they call the conventional production so organic tandaan natin that uh, there is what they called an attached uh A document here no uh, specifying in terms of the requirements no in order for you to for the racers to be uh, to race no or to produce speeds no for organic animal production in this um, nature of products target your products the organic product it need what they called specialized product feedstuff for production of supplemental feeds ibig sabihin if you are going to be strict no in terms of implementation As based on the uh, standard, the uh, Philippine National Standard for Organic Feed Production, um, if you can click it on that uh, side, makikita ninyo that uh, uh, there are some restrictions. kindly read about it but ang tandaan natin is that uh, it prepares na dapat yung uh, feedstock na kamitin natin is that dapat na uh, it is produced in the farm. Uh, otherwise kasi pag uh, biniling yan sa labas, baka hindi mo matrace the way on how it is being produced. Yung kung bakit that uh, under the drug standard, dapat yung patoka na yan o pakain sa ayob, dapat it should be locally produced no, or produced within the farm. So yung kung bakit that uh, there are some prohibition no, on the PNS, no, Pilipinas Standard Pro organic uh, Agriculture, that you could not do the organic farming no without the uh, field. Na yung farm kasi baka may irapan ka because one requirement there is that you're going to produce your own uh, feeds now ang isa sa tingin natin dito is that uh, this palo as i mentioned it palo standard you no know, by set locating bodies by the government and private organizations so parang ganun so ibig sabihin that if you're going to apply for a production system that is focusing uh, on organic dapat you must you must need not apply no, for accreditation and accreditation it usually being done by the third party. And those third party, ang um, kanang pag-accredit sa iyo, it is being based no, on the standards set by the uh, Bureau of Fisheries and Agricultural Standard or what they call the BOPS. No, isang bureau o kunahin siya ng Department of Culture that is responsible no, for the certification no, of the farm, no, whether it is organic or not, uh, through uh, the third party uh, certifying body. And ngayon, uh, meron sila yata ng uh, PGS or what they call the participatory guarantee system na no, uh, on the making so if you want to know the detail no kindly click no the uh, uh web page no of the Bureau of Agricultural and Fisheries Product Standard no or what they call the uh, BOPS BAPS for more detailed details no now ibig sabihin that if you are going to raise it on the organic production na uh, strictly organic Uh, medyo, ma medyo mahirapan tayo kung maramihan yung hayop that is why that if you are planning to raise yung hayop on, on organic, dapat na natin na kaunti no? para at least manageable on your part and make sure that the uh, tawag dito yung carrying capacity, ibig sabihin ng carrying capacity uh, gaano pa kalawak yung farm mo at saka ilang number kaya ng hayop ang pwede mo malagaan dyan And uh, under the PNS, makikita nyo dyan uh, on the PNS. Kaya ni click no, the link that I have given on the canvas para makikita nyo and then try to read it no, uh, para for more details. Ang isa naman is in terms of what they call the conventional production. So, ibig sabihin ng conventional production as the natural product, ibig sabihin that there is no restriction. Sabihin natin na uh, kasi sa organic, no bawal kasi ang uh, synthetic amino acid, bawal ang paggamit ng uh, therapeutic except in the cases na kung saan si Bear ang problema that you can use the uh, synthetic medication but uh, it is strictly implemented on the organic but on the con conventional, ito naman kasi ang ang maramihan kasi ng mga farm, animal farm no in the Philippines and abroad na uh, because mahirap na makapasa doon sa organic and minsan yung market mo kasi hindi mo naman kasi ganun ka establish uh, dito sa Pilipinas uh, parang wala pang kinakaiba i know that there are some specialized store na nabibinta ng organic but yung target naman natin na uh, uh, buyers naman no konti lang uh, kasi sa sobrang mahal niyan but uh, on the local market na uh, parang mahirapan tayo na mabenta and that is why that the CPU feeds hindi natin i-claim yan na organic but it is uh, amino acid isolate uh, and antibiotic uh, free Supplemental feeds for native chicken And we are expanding the product line right now on uh, sow or what you call the hog So sa conventional, may ibig sabihin that uh, you can feed it either by uh, commercially available or uh, maybe you can have what you call the organic no? uh that can be used no in the uh, uh, production system ibig sabihin that uh, kasi sa maramihan ng number no and then you will be finding talaga ng organic na patoka na 100% organic oh, baka mahirapan ka maghanap hanap niyan na no, uh, yan kasi ang pinakamalaking consideration no, on the animal production So dito kung na natin yung position niya no and if you're going to compare that in terms of the degree investment uh, possibly that the organic, if you really want to do the organic, na 100%, baka, baka extensive yung, intensive yung uh, uh, investment natin in facilities. No? If you really want to do what they call the organic, and yung uh, uh, conventional naman. No, simple lang kung anong available sa market, yun lang, and then have it the market na no, para sa maramihan na uh, uh, customers or what they call the niche market of it. So, those are what call the technical restrictions. As long as you want the detailed information, you can click on the link that I have given. No, yan mismo sa inyong mga kanbas. Ibig sabihin, for the organic product, dapat you are following a certain standard set by the government and also by the certifying body while on the conventional production naman niya. No, that is... Uh, Uh, there is no restriction as long as there is available feeds in the market, you can use it. And uh, if you wanted to produce your own feeds, na no, possible sa it depends kasi sa part ng racer. Kasi if you are uh, uh, racing larger or greater number of uh, animals, no? and then you have the access on how to uh, uh, source out the uh, uh, feeds, na no. ang iba kasi, no, they are establishing their own uh, feed mill. Kasi pag nag-establish ka ng uh, yung feed mill, makamura ka. Because during that time na medyo mura yung uh, uh, feed stock, no? you can have it be stock. No? At saka gilingin lang no? in times na kung saan medyo uh, nagmahala na yung uh, ibang feed stock. No? So, mas makales ka kasi kung ikaw ang mismo ang nag-promulate. Kaya lang problema mo kung ikaw nag is that the sourcing of uh, the uh, feed stock now aside from the degree of investment, no and uh, what they call the target nature of products, na the third uh, consideration no, under the nature of production system is what they call the environmental concern, environmental concern. ah uh, palagi ang sinasabi on the data showed that uh, yung climate change daw, almost larger larger percentage no or larger contributor no of the climate change is the agricultural sector. Uh, paano naka particularly the livestock o oh, livestock uh, paano nangyari yan uh, kasi ang uh, methane kasi if the animal no uh, part uh, tawag natin ito is what it called yung umutot na uh, panabas ng mabahong uh, angin no uh, sabi daw part of it is the um, the uh, uh, methane pangalawa is that yung uh, way and how no we produce animals I remember sa isang posting kasi sabi niya organic production versus deforestation <laughs> ano ba talaga ano ba talaga ang ibig sabihin niyan because if you're raising livestock you no know, cattle for example or carabao ang nangyari dyan is that uh, if you have the ranch na uh, ranchuhan uh, sa mabubundoking lugar yan so ang ginagawa ng iba no tinatapas yung, uh, yung yung, yung kahoy uh, saka no uh, pinapatubo yung damo no para at least yung uh, damo na yan it will serve as uh, pakain sa hayop in order for them to produce uh, animal that is free from synthetic chemicals that is why that uh, in that posting na uh, if uh, nakita ko no parang tama siya no with that with that concept So, there is, there is this rate to concern as to the emission of greenhouse and noxious gases. Today, Now, the, sa ngayon, because of this concern, now, there are pillity tips that effectively help now, in the complete digestion of supplemental feeds ingested by the farm animal. This is to minimize the possible emission of virus gases during the decomposition of uh, excreta. ah uh, sa mga pag-aaral na ginawa, no, yung ko bakit that, uh, there are a lot of uh, tips right now available in the market na makikita. No? And then, you, you can, you can uh, click the link that I've posted no, in your canvas no, related to this topic uh -huh. ang isa kasi sa nakita natin is that na ang ang pag uh, decompose kasi ng uh, manure ng hayop may dalawang proseso yan Now we have what they call the putrefaction and the fermentation ang fermentation it is whereby it is acted about about uh, by the microorganism then and how it will be it will be trigger what they call the fermentation and during the fermentation what is being produced is carbon dioxide na uh, plus the solid plus the water ganun lang kung maalala niyo that there, there, there are some if you read something na uh, articles talking about on the use of effective microorganism no lactobacillus strains of bacteria that is being mixed no with the feeds uh, ang target kasi niyan is that as this number of microorganism now that triggers fermentation, dumami sila, ibig sabihin more of the processes of decomposition will be fermentation. So, walang mabahong amoy dyan. It is more of carbon dioxide. Uh, and uh, carbon dioxide kasi uh, odorless naman sa. Uh, uh, yun ang trigger niya. That is why that there are some uh, article saying that yung dumi ang gawin natin uh, have it be sprayed with uh, uh lactobacilli para na hindi bumaho totoo yan uh, that is what they call the that it triggers the fermentation don on the other hand other hand yung decomposition acted about by the putrefying bacteria or microorganism and that is called a putrefaction yan ang nangyari na kung saan mas mabaho ang amoy. Ano bang mabaho dong sa amoy? Methane, uh, hydrogen sulfide, uh, and a uh, lot of other gases. Kaya lang if you are a farmer and if you're looking on the possibility na gawin ninyo na organic fertilizer yung dumi. Ang may pinakamataas na nutrient content or mineral content for plant is not those manure treated with fermenting agents it is the manure that it is triggered by putrefying microorganism So, uh, parang ikaw ikaw ang bahala mag-decide dyan as to what you are going to do but there's some article also na uh, uh, reporting that uh, for as long as the feedstuff ang mga sustansya dyan sa patuka na yan o sa pagkain ng hayop na yan as long as it will be totally be uh, absorbed by the body of the halos yung baho, hindi ganon ang amoy niya sobrang baho what is being triggered? No, bakit na sobrang maamoy o mabaho yung amoy ng dumi? it is because of some undigested nutrient no, on the feedstock yung kung bakit that and how we formulate ng mga ng mga patoka na yan dapat it must be considered na kung saan, if possibly no we could not say that 100% will be absorbed by the body but uh, it is truly that uh, some of it will be unadjusted no talagang ipalabas yan ng hayop pero ang pro ang, ang, sa atin nandito is that na pili bang ba gawin natin na Uh, yung yung absorption na no, mas mataas that is why that uh, there are some pit and not only some pit but majority of the feeds uh, formulated in being sold in the market they're using what they call the enzymes na if you can still recall, recall no recall on your uh, chemistry yung enzyme no, the properties of enzyme na tumutulong sa para hindi breakdown of a certain substance. Or a compound to break down into simpler form so that it can easily be digested by the farm animals. it depends on the nature of the stomach of the farm animals. i say the way and how ruminants uh, digest sang kinai is will be maybe deeper, will be deeper not to those animals possessing the simple stomach, uh, but for the modified stomach like the chicken. Uh, so that is what they call the nature. No? So, that's why that these are the three major uh, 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 classifications under the nature of production system. The degree of investment, it can be uh, intensive or extensive. Target nature of product, it can be organic or conventional. And the third one is what they call the environmental concern. So, this is how nutrition is important based on the nature of production system. Now, the next is what they call the economics of production. Now, if you're racing animal and uh, if you're aiming to uh, to improve to your bottom line, kasi pag sinabi natin bottom line na it implies for what we call the profit that we're aiming to derive no in racing the animals ano ba ang possible profit that we can derive out of it if you're going to dissect na no, the animal production ang isa sa pinakamagasto na bahagi sa pag-alaga ng hayop o paghayupan is yung pakain or uh, patoka. Ano ang ibig sabihin yan? If going to compute all the cost associated with uh, feeds, no, iting just from 60 to 75 percent. No, it depends on the nature of feed stuff. So, parang ganun. And then, the ability of the animal to digest na uh, yung mga pagkain na kasi as long as the animal ay hindi na busog yan as long na pinapakain niyo mababa yung susansya niya ang gawin ng hayop diyan it keeps on ingesting, ingesting uh, kaya lang minsan tandaan natin that uh, may mga variation kasi yan uh, for example in chicken uh, tandaan natin that the requirement for fiber is different from the fiber requirement between the the native chicken and the um, uh, past growing pole or the layers. Sa past growing pole so the layers, ang kailangan nila is about 5%. na uh, but on the native chicken, ang kailangan niya is 11%. eh, sabihin natin, sige sir, uh, sige dok, dagdagan natin ng... Uh, ng ipa or what they call the rice para na mapataas natin yung fiber. Ako po kayo, yung ipa or uh, risal na yan, it is mainly made up of silica and that is un undigestible uh, to animals yung kung bakit dito sa CPU nagawa natin na natin ng damo no giniling na damo na no, para at least yung fiber requirement will be met kasi pag hindi na met ng hayop ang fiber requirement niya uh hatchability uh production wise no uh, hindi yan ma-attain -ma niya no And naman ang fiber, no, baka ma-decrease naman yung uh, productivity level niya. So, parang ganun. Uh, tinitimpla mo kasi, na parang lumuluto ka. Uh, na dapat yung patimpla mo katamtaman lang para matayin mo yung maximum productivity. unlike like in rice kasi, sa mga rice kasi, sa new, new, variety of rice ngayon, na kung saan, if you're using the hybrid, no, a sa nitrogen sobrang taas. Na yun, kung bakit na nagmahana na, nag, nagmahala na yung presyo no ng uh, urea in the market and even what they call the ammonium sulfate because na yung mga variety na yan no talagang uh, malakas kumain o no, umigop ng nitrohino sa lupa no so but in animals no kaya nga sabi natin kanina it again it depends on your uh, nature of production so ibig sabihin that uh, ang ang isa sa natin is that na uh, in order for us to increase the bottom line is yung patoka o pakain mismo. If we can bet uh, na kung saan, no, madag, ma, maibawasan natin na doon tayo pumalo on the 60% of your production cost is the supplemental feeds. Ibig sabihin that the 15% na yan, dadagdag yan sa ating kita or what we call the profit. Iba ang profit than income ha. Tandaan natin yan. We are not, uh, sa ngayon kasi, PPRP uh, aiming to become agripinor dapat yung tina natin is not no is not to become a uh, to have only the income but we should have what they call the profit because uh, kasi tandaan natin that in business yung lifeline kasi ng business is what they call the profit so ibig sabihin in agriculture if you're raising animals tanda natin is that we're aiming for profit and how can we no how can we increase our profit is true what you call the reduction in terms of your feed cost and how we can reduce it. So, uh, yun ang tingnan ang natin. No, yung kung bakit that uh, inclusion of uh, enzymes and even the utilization of locally available materials, no pinag-aralan na yan para at least uh, kahit na hanggang doon sa 75%, basta mura yung feedstock mo, ah, walang problema. Huh? So, we are only looking at, in terms of the uh, cost uh, per kilo niyan. Sa... So, yoko bakit that uh, for animals kasi no ang 60 to 75% no, that is focusing in terms of what we call the uh, poultry and the uh, piggery projects no uh, sabi sabihin sa poultry na no, lahat na may pakpak -pak, no uh, bahagi ng poultry uh, so ano ang mga project na associated na is being in commercial scale you have the ducks na no, yung turkey kasi uh, madalang lang no mayroon din po dahil hindi ganun karami compared to the ducks and the chicken and you have also what they call the uh, quail. Yun ang mga species of poultry na kung saan being raised in commercial scale. No? And the piggery. Kasi ang requirement nila sa putoka is ganun kalaki. No? Samantala naman doon sa mga kwan, sa mga ruminant animals. No? If you have the area, no? yung kung bakit na <laughs> kakaya na sabi ko ang ina that uh, there is a posting that uh, organic production versus deforestation. station uh, uh uno piliin mo ikaw na lang yung bala it depends on you and uh, you must to make what they call the sound judgment uh, if ever that you want to uh, raise any man no based on this kind of uh uh tau uh, dito no importance na uh, critical kasi yan eh yung uh, <laughs> ang ang katotohanan in the field <laughs> if you're raising animal are always looking on the private, possible. Kaya nga sabi ko palagi is that na impossible. No, uh, do not only engage in terms of production, but impossible. If, if you can engage in processing and marketing, no mas mapakyat pa paninyo profit and um, given right now that uh, there is what they call the innovation in platform or the market economic uh, market platform. No, using what they call the social media, no you can direct no, uh, uh, you can sell it directly to your target uh, market. Now, ang isa pa sa tingnan natin is what they call the consumer perception. Na why nutrition important to farm animals. Kasi kung, kun ang, ang, isa kasi sa mga report ng United Nations na uh, Puri Culture Organization, uh, pumapakita that the demand for meat products and milk and egg no umakyat umakyat siya uh, yung ah uh, meal pre pre preference ng consumers more on what they call the meat, milk, and uh, egg products. So, ano ibig sabihin yan? Ang paghayupan no, talaga meron sa uh, bright future. na no, kaya lang, ang isa palagi sa tingnan natin is that na uh, pili bang uh, ilagay nyo sa sigurado. That is why that if you have the project, no, pwede bang uh, gawin natin, habit uh, have it be insured no, in the Philippine Crop Insurance Corporation, kasi nag-expand na sila ng kanilang uh, tawag dito yung coveries. No? They're, not, they're not only limited on the crops, but even in terms of the animals. Uh, consumer perception, pero say that, uh, kung tingnan natin kasi, uh, when, uh, what they call the slight discussion uh, over my friend, the doctor friend, medical doctor sabi niya, ang isa sa mga maraming kaso no, na na-hospital sila, it is because mga pasyente sa hospital, It is because of what they call the lifestyle disease. Lakas ka kumain ng karne. But uh, hindi ganoon kakaktib yung katawan mo. And what happened is that na yung yung mga by kasi ng uh, meat na being digested in the body, hindi sa ganoon kabilis na may palabas compared than with um, vegetable. No, yung kubakit na accumulate. And later on, lead on to what they call the uh, hypertension and uh, others na maraming iba. So that is why that in even in the family of feeds, no, to to bridge the gap uh, between these consumer and the producers or the raisers. Ang ginagawa go is that a uh, lot of studies right now is focusing on how to reduce. First is the cholesterol. Ang cholesterol kasi na uh, dalawang kasi yan. Now we have the low density and the high density. Yung kung bakit that yung low density kasi na ang pinaka-critical I know that cholesterol is very important also in the body of the animals and even for humans. It is needed also in terms of um, the growth and the reproduction. Kaya lang pag nasubrahan yan, na delikado din ang katawan ng tao. despite that, is why that uh, there are some studies that try to incorporate pediatrics uh, that will lower na, the cholesterol, for example. Uh, Diyan sa canvas uh, ninyo, na, meron ako nilagay dyan na uh, uh, tawag dito yung link para makikita nyo and kindly read uh, kindly read you no know, the link that you no know, in, in that study you no know, pertinent on the use of what they called bot botanical pedigree tips ibig sabihin that uh, pag sabi botanical uh, ang isang term para doon is what they call the uh, genetic tips no like what we are doing here at Central Philippine University ang isa sa mga nakita natin is that na uh, uh, kagandahan niya is that na uh, it is locally and uh, there is no no side effect in the body uh, kasi halaman gamot kasi sa but uh, ang yan kasi nagawa dito sa Central Philippine University where we, we are, doing researches right now no para na ma mag magampanan ito kasi ang ang isa sa natin is that na uh, there are some studies that try to utilize no yung garlic na uh, no, e, isinama doon sa patoka ng hayop kaya tandaan natin that the garlic no okay lang panrinig mo sabihin ah narinig ko doon kay Doc James o kay Sir James na uh, sabihin na uh, it, it effectively no reduce no the cholesterol content of the meat and at the same time no so kung reduce ang cholesterol content ng meat ibig sabihin pag kinain ng tao yan at least the risk is also minimal kaya lang tandaan natin at a certain uh, level ang palatability ng patoka or pakain is also affected yung kung bakit that uh, turo study should be done na para talagang malaman natin as in terms of the inclusion level. no So, those are what they call the things or what they call the importance of uh, nutrition to farm animals. Uh, marami pa kasi yan. Uh, if you can read more article on it na uh, marami-rami na siya but uh, these are what they call the three major categories or importance. Now, first is that in terms of the nature of production system uh, as a summary natin, And then economic production and consumer perception. So, natural production, we a little tayo degree investment. Now it can be classified either intensive or extensive. Intensive meaning you need what they call the systematic feed formulation, whereas in the extensive, now it is on the utilization of locally available bits Target of natural product, it can either be organic or what they call the conventional. If you're targeting organic product, Now, you should follow what they call the standard set by the Philippine National Standard for Organic Animal Production. And uh, conventional, uh, whatever available in the market, you can use it without any restrictions. Ang um, uh, third one is what they call the environmental concern. Tandaan natin the use of what they call additives to further enhance you know, the digestibility and the absorption of nutrients you know, on the feeds being ingested by the animals. Ang um, pangalawa, is uh, economic operation is and as much as palatable na uh, reducing the possible cost no, associated in the supplemental feeding. That is why that uh, if you have the ideas and how to formulate the feeds, na sure bolsa, no, it, it would be cheaper. But sometimes, kung konti yung hayop nyo, na no, mas, mas mura pa na bumili ng patuka in the market than formulating your own supplemental feeds. Ang kagandahan lang kung ikaw nag-formulate, you know, the what are what are being ingested by your chicken or animals kaya lang yung cost naman society kasi pag source out mo ng material or feedstock diyan mismo ang medyo may kamahalan and then the uh, nutrition is also important in terms of the consumer perception na if na no, we can produce meat uh, panda na na nandoon na, na yung mga personal values na kung saan na kung possible lang you can use sa uh, uh, botanicals or what they call the pathogenic preventatives na yung cholesterol and maybe you can even add na uh, some of the additives or pathogenic preventatives na kung saan anti-cancer no like what they call the uh, uh, yellow ginger no or what they call the curcumin uh, so parang ganun ang consideration natin na when now we are considering why nutrition is important to farm animals so this is all about the topic that uh, Uh, we discuss and hope that it will uh, it, it gives you uh understanding as to why uh, uh, we should consider uh, nutrition uh, to our farm animals again good day uh, keep safe and uh, see you again on the next episode of our uh, topic